Koinei te rā tuatahi o te whakataetae Manu Kōrero o te rohe o Tāmaki Makaurau, ā, he rā i rongo ake ai i te matatau o te hunga rangatahi ki te whakairo i te reo Māori. Anei te pūrongo a Rāniera Harrison. He tātai whetū ki te rangi, ko ngā manu kōrero o Tāmaki Makaurau e kōrihi nei. I ngā tau kua pahure, ā, ngā tau kei te heke mai ko te whakarangatira i ngā taitamariki Māori, koirā. Heoi anō, mō te wā tuatahi i hauruatia te rohe o Tāmaki Makaurau kia whai wāhi ai te nuinga te taki i te whatārangi manu kōrero ā-motu. He maha ngā, ngā kaikōrero, ngā tauira o Tāmaki ka whai wāhi mai ki tēnei kaupapa, nē. He nui atu i ngā rohe katoa o te motu. I whakaarohia kia wehe ngā rohe, ā, ko ngā, ko te wehenga mai i te tāone ki Mahurangi, koira te raki, ā, mai te tāone hoki mai, mai Epsom hoki mai ki Waiuku, koira te, te tonga. E ai ki ētahi rīpoata kāwanatanga i puta i tērā tau, e āwangawanga ana ētahi e ngaua tonutia ana te ora o te reo Māori. Iho hai kī ake kia, kia tātou katoa, um, me, me, me hiwa ake, me toko ake, e, me, me mārama anō hoki, kai te, kai te matemate tō tātou reo. Nō reira, me aha? Me ako. Koia te tīmatanga, koia te mutunga. Ka hoki anō rā ki ngā tohutohu o ngā kuia o ngā koroua. Hoki atu ki te kāinga. Kei te kaha kitea, kei te kaha rangona tō tātou ārero tupuna i ngā hui pēnei, kātahi ka toko ake rā te pātai, e matemate haere ana tō tātou reo? Koinei a Hinemaia Dewes nō roto mai o Ngāti Porou, o te whānau a Hinerupe. Kātahi anō ia ka heke i te papa hei māngai mō tōna kura. Tino harikoa te ngākau, engari i te wā ōrite tino nukunuku haere ngā kare ā-roto. Ā, e pūrangiaho ana te kite atu e ora mārika ana te reo Māori i roto i ēnei taurikiriki manu kōrero nei. It's definitely alive, man. Pumping. I ngā hui pēnei kei te kaha kōrero Māori. Ka rewaina ngā wāhanga korimako me Pei Te Hurinui hei āpōpō. Raniera Harrison, Te Karere.